Hyd yma, dwi wedi bod yn galw y rannau yn benodau. Wrth gwrs, yn y nofel yma, mae gyda chi penodau bach, byr, ac wedyn uwch benodau, uwch rannau, 9 ohonyn nhw. Felly, efallai ei bod hi'n well galw y rhan nesaf yn Rhan 3 yn lle penod 3. Rhan 3, Croesi, penod 1. Poli, poli, beth sy'n bod ar dy goes di? Wedi torri. Poli, poli, beth sy'n bod ar dy fraich di? Wedi torri. Jack, Jack, gai groesi afon. Pa liw yw dy gris di? Gwyn, cei, di na chei. Poli, poli, beth sy'n bod ar dy galon di? Ymddiheuriadau, dwi ddim yn gyfarwydd iawn gyda'r penillion yna. Penod 2, Reading. May I remind passengers travelling on board the 125 London Paddington to Swansea that the next stop is Reading. Change at Reading for Oxford, Taunton, Ealing. Make sure you have all your personal belongings with you before you leave the train. Next stop, Reading. Crackle. I also remind passengers that there is a buffet car situated towards the rear of the train, serving a range of beverages such as fresh tea and coffee. Beverages. Un o'r geiriau hynny y mae rhywun yn ei glywed, yn deall ei ystyr, ond heb ei ddefnyddio erioed, fel ailment am illness, neu impudent am cheeky. Byddai'r gair beverages bob amser yn gwneud I fi feddwl am beaver. Mae'n siŵr am fod Mrs Roberts yn ysgol gynradd yn arfer rhoi prawf sillafu I ni ar eiriau yn dechrau gyda'r un llythyren. Just mwyn ein drysu ni'n lan. Beverages, beaver, bereavement. Ond Miss James, nid Mrs Roberts, dwi'n meddwl, oedd yn gyfrifol am roi lliw I bob dydd o'r wythnos. Yng nghornel bellaf dosbarth Miss James, tu ôl i'r drws I bob pwrpas, roedd siart yn restru'r dyddiau'r wythnos. Dydd Llun yn wyn, dydd Mawrth yn wyrdd, dydd Mercher yn goch, dydd Iau yn felyn, dyfyrllyd, dy hael. Dydd Gwener yn wyrddlas, dydd Sadwrn yn las, dydd Sul yn ddi. Dydd Iau oedd hi heddi, y dydd melyn. Digon melyn I godi'r felan arnoch chi. Y felan ydy'r blues, wrth gwrs. Peth ryfedd yw darllen ysgrifau am eich tad eich hunain. Peth ryfedd yw cofiant I rywun byw. Darnau atgofion pobl eraill am stori anorffenedig na wyddon nhw ddim braidd dim amdani. Ac wrth deithio tua'r gollewin yn y 125, roedd y darllen yn ddiflas o anodd. Ond o leiaf roedd y dydd wedi bwrw I faich yn gawod man ar ôl bwgwth gwneud esoriau, ac roedd y prynhawn mor hir ar derfyn haf yn dechrau roi gwawr las i'r diwrnod hen. Y blue rinse olaf cyn marw. Glynau'r dyferion glaw yn dyn wrth y ffenest. Roeddwn ni wedi symud ar set y ffenest ers i'r dyn busnes adl yn slaw, ac wedi bod yn gwylio'r dyferion yn ofalus. Roedd hon yn hen gêm. Ceisio dyfalu beth fyddai trywydd diferyn, a holi pam fod rai yn mynnu aros yn gwbl annibynnol, a rai eraill yn cael ei denu I ddilyn llwybrau'r dyferion eraill, a chreu afon fach ar hyd y gwydr. Pam wedyn y byddai rai'n cripian yn araf gan ddal a thynnu nôl bob cam, cyn ildio'n sydyn a llamu I gael ei llyncu, reit ar ddiwedd y daith, gan ddiferyn mwy. A pham y byddai ambell ddiferyn yn mynd yn raddol I un cyfeiriad, cyn newid yn ddirybydd
a throi cornel, siarp. Pennod 3, tudalen 64, darn arall o gyfrol deyrnged Ifan Gwyn. Mae e'n enau dramantus ac roedd ei garu, fel ei gyfeiliant, yn angerddol, sensitif. Gall ddenu pobl tuag ato ac yna yn ddirybydd pan fydd y pellter wedi cael gormod a'r agosatrwydd fel pe bai yn ei fygwth. Gall newid cyfeiriad a thaflu pawb oddi ar ei drywydd. Pennod 4. Cynfigen. Roedd mis Medi wedi dod â haf bach mehangel i erddi Caerdydd, ac roedd fy nosbarth i wedi cael dyrchafiad lan lofft at y plant mawr. Cael dyn yn athro am y tro cyntaf, ac yn ôl bob sôn roedd hwn yn athro llym. Yn ôl ei arfe, roedd Myngi ac Aunty June wedi galw i roi trefn arna i a dad cyn dechrau'r tymor newydd. Digwyddodd 2 beth. Y peth cyntaf oedd i Aunty June benderfynu y byddai'n syniad da roi curls yn fy ngwallt. Yr ail beth oedd i fi a dad fynd ati'n syth ar ôl iddi fynd i ddadwneud y syniad twp. Roedd y 2 ohonom wedi dod i ddeall ein gilydd, ac Aunty June yn dda. Gadael iddi hi a Myngi wneud fel y mynnen nhw tra oedden nhw yn ein tŷ ac wedyn, yr eiliad y bydden nhw'n troi heibio i ffin y gornel waharddedig, rhoi popeth yn ôl yn ei le. Felly hefyd fydda hi gyda'r gwallt. Fi oedd wedi dechrau dweud fy mod i eisiau stael gwallt newydd i fynd yn ôl i'r ysgol. Roedd angen rhywbeth heb lawr gwallt syth i gael mynd lan lofft at y plant mawr. Torri'r gwallt yn gneuan lefn fel gwallt Miss Rhys oedd gen i mewn golwg. Fy nhroi yn Lina Zafaroni oedd syniad Aunty June. Ar noson honno aeth ati i dwisto cydynnau o wallt fy mhen a chlymu racs am bob darn nes bod croen fy mhenglwg yng ngwingo. Drannoeth, tynnwyd y defnydd i gyd gan adael llond pen o gyrls. Roedd Aunty June yn meddwl ei bod nhw'n bert. Roeddwn ni yn meddwl ei bod nhw'n sili. Ifan, edrych, ond yw un pictiwr. Taflodd dad winc fawr tuag atai. Pictiwr o das wair. Ifan. A dyma fynd i guddio am ystafell i chwarae'n dawel wrth ddisgwyl a disgwyl. Aros i glywed bod Aunty June a Myngi'n mynd a chlywed y seremoni ffarwelio'n dechrau mwyn cael diwedd ar y curls. Gyda hynny. Angharad! Yvonne has come to play. Llais Aunty June yn cyrraedd drws fy stafell o ddrws y cefn. Plis anewch i ddweud wrthi mod i methu dod. Dwi'n cymoni fy stafell, gelwais i nôl. Ti'n iawn bach? Ydw, diolch. Tybed y fydde dad wedi cael siom arall, pe bydde fe'n gwybod fy mod i wedi dweud celwydd. Chwarae o'n i, nid cymoni. Ond oeddwn i ddim ar unrhyw gyfrif eisiau Yvonne weld y gwallt. Nid Yvonne, gyda'i gwallt melyn sgleiniog fflat. Chwarae o'n i, ac edrych ar y cloc a dyfalu o fy hafan lan lofft, lle roedd Aunty June a Myngi arni lawr llawr, a faint mwy o dygluso a chymoni oedd yr ôl ganddyn nhw cyn awr y ffalwerio. Yvonne has just called to show you her new doll, and she wants to say hello to Myfanwy before Myfanwy goes to sleep. Ymgais arall gan Aunty June. Tywelwch. Angharad, bydd rhaid i ti ddod lawr am eiliad bach. Mae'n anghwrtais i ti beidio. Dere nawr, na ferth dda. Newid iaith, newydd cod ar geiriau, na ferth dda yn fygythiad. Doedd Myfanwy ddim am gysgu am wythnosau. Eisiau dangos y ddol newydd oedd Yvonne. Panic.
diflastod, syniad, problem. Mynd lawr llawr yng ngwallt I gyd wedi glymu mewn bobl a'i guddio dan het. Agor drws ydi dad. Dad yn cydsynio. Dad yn mynd allan I ddenu Aunty June i'r ardd ffrynt. Fi'n dilyn I gwrdd ag Yvonne yn y gegin a mynd â hi'n syth i'r ardd gefn, heb bod Aunty June yn gweld fod y gwallt dan orchydd. What have you done to your hair? Gofynnodd Yvonne. Sut yn y byd oedd hi'n gwybod? Roedd y cyfan o'r golwg, bron y cyfan. Nothing? Ti wedi dweud anwiredd eto, Miss Fach. Nes I sôn cymaint o ddynwaredwr oedd cydwybod. Y tro hwn, roedd yn siarad yn gywir, yr un peth y Mrs Lloyd, athrawes ysgol Sul y plant mawr. Roedd Mrs Lloyd wedi dod I Gaerdydd o Grymych, ac roedd hi'n galw pob merch yn Miss Fach neu Roces. Crwt wedi'n galw'r bechgyn, neu Rocyn. Ond roedden ni wedi dechrau arfer lleisiau, yn enwedig un Mrs Lloyd. A'r tro hwn, doedden ni ddim yn mynd I adael iddi fy mlino I. Sa'n becso dim, Mrs Lloyd? Wedi'r cyfan, roedd dad yn deall. Do you like my doll? Yes, it's lovely. I had it off Gramps. Roedd Gramps yn aml yn rhoi tegannau newydd I Yvonne, ond trihenni amdano. Roedd ei enw mor hyll, enw fel bola tost. Enw tatci arall Yvonne oedd Pop, enw twp arall, rhy debyg I Popeye neu Alpine Pop neu Pop Goes the Weasel. Roedd hi'n ddoli lyflu, ond roedden ni'n teimlo'n rhyfedd yn dweud y geiriau, yes, it's lovely. Teimlo'n debyg I pan wedes i'r celwydd am dacluso fy stafell gyda fach. Ac eto, doedden ni ddim wedi dweud celwydd. Roedd hi wir yn ddoli lyflu. Y broblem oedd, doedden ni ddim eisiau iddi fod yn ddoli lyflu. Roedden ni'n drist tu mewn I mi, am ei bod hi mor lyflu. A dyna'r llais eto. Y tro hwn, llais debyg I lais dad, a doedden ni ddim yn ei ddeall yn union. Doedden ni ddim yn gallu clywed y geiriau'n iawn, ac eto, roedd gen I syniad beth oedd ei hystyr. Roedden ni fod I deimlo'n falch fod gan Yvonne ddoli mor lyflu, ond roedden ni'n teimlo'n drist am yr union reswm hwnnw. Do you like her? Yes, meddwn ni, wedi drysu'n lan. Do you want to see my fanwy? Dyma newid y pwnc. Aunty June said you did. Diolch am y fanwy. O holl blant y byd fi, oedd yn dal I fod yr unig un oedd yn fam I grwban. Roedd Yvonne wedi bod yn swnio'n cymaint ei bod eisiau crwban nes I fam Yvonne alw un diwrnod I siarad gyda dad I holi beth yn union oedd crwban. Hwnnw oedd y diwrnod pan dysgon ni mai tortoise oedd y gair Saesneg am grwban. Ond wnaeth y gair Saesneg ddim stico, a crwban fydde pawb yn ei galw, yn Saesneg ac yn Gymraeg. Chafodd Yvonne ddim crwban, sa'n siŵr pam. Ond roedden ni'n falch ofnadw nad oedd hyd yn oed bosib perswado Gramps I fynd i'r farchnad I brynu un iddi. Do you know, meddwl Yvonne, I'm really jealous you've got a crwban. Jealous? Dyna fe? Hen air hyll am beth hyll. Am fy mod i'n jealous. Dyna pam roedd fy nghydwybod yn gwisgo llais dad yn fy nghyryddu yn fy mhen. Jealous. Doedd gen I ddim syniad beth oedd jealous yn Gymraeg, ond roeddwn i'n gwybod yn union sut deimlad oedd e. Falla am nad oedd gen I air Cymraeg am jealous, mae dyna pam doeddwn I ddim yn gallu siarad am y peth. Nid fel Yvonne. Roedd hi'n medru dweud yn blwmp ac yn blaen ei bod hi'n jealous. Doeddwn I ddim. Gormod o ofn y llais fel llais dad neu Mrs Lloyd, y llais fydde'n dweud for shame. Y llais fydde'n dweud siom. Neu falle nad oedd Yvonne yn jealous go iawn, falle mae esgus bod yn jealous o ddi. Pe bai hi'n jealous go iawn, bydde gormod o ofn teimlo for shame arni hi. Hithau. Arni hithau hefyd. Yn union fel yr oedd Mair, dwi'n siŵr. Just wedi esgus cael cyfrinach.
Bys yn dda gen I wybod, a oedd gan Ifon, gyfrinach. Fentryn ni ddim gofyn, wrth gwrs. Dim byth. O'r diwedd, aeth Ifon. Tynnu'r bobl o'r het cyn i Aunty June weld, ac o'r diwedd, Aunty June am yn gi yn tynnu'r ffedogau, a'i roi gadw yn rar seld. Y cusanu, yr addo bod yn good girl, y cwtsio dyn. Mae'n gi yn chwilio ngweilod ei bag am ddarn bach o Spanish i'w ryddhau. Naill llai o lein yn y bag neu o'r papur gwyn a fi unwaith yn ddarn o gwdyn yn dal chwater a siapiau Spanish eraill. Olwyn, sgwariau ac eira glas ar y top, a ffib hyd yn oed, estyn tamed i fi. Y seremoni ar ben. Popeth yn hollol iawn, mynd mas i ffarwelio. Llais cydwybod wedi mynd yn fyd a minnau yng nghwmni dad yn saff. Cyn i'r car bach glas cyrraedd y tro yn y ffordd, roedd dad wedi rhoi i eistedd ar ben y cwpwrdd ar bwys y sinc. Roedd ni wedi glychu fy ngwallt ac roedd y cyrds wedi diflannu. Yn ei lawr roedd siswn. Please, dad. Iawn, right o, ond dwi ddim yn siŵr chwaith. Dwi ddim wedi gweld fy hun yn fel barbar erioed. O, right o de, fe dyfydd. Naw, paid symud. Casglodd y darnau gwlyb o ochr fy mhen a roi heinen o wallt i hongian o flaen fy nhrwyn. A chan ddechrau'r un gornel, torodd llinell icam o gam ar draws fy nhalcen, nes cyrraedd y gornel arall. Wrth i'r gwallt sychu, cododd y ffringe yn uwch ac yn uwch. Nid y ffringe fel hyn oedd gan Sian Evans, nac Ifon, na Miss Rhys. Syllais yn y drych bach ar y bwrdd ar bwys y gwely a theimlais yn drist. Roedd rhywbeth o le. Roeddwn ni mor hyll. Y ffringe yn gam ac yn fyr. Y llygad yn rhy fawr. Dannedd yn gam ac ar goll. Gen bigog. Ac am y tro gyntaf gallwn weld fod gen I glistiau rhyfedd. Roedden nhw'n stico mas o dan fy ngwallt rhywsut. Po fwyaf y sillwn, mwyaf trist y teimlwn. Roedd popeth o'i le, roeddwn ni'n hyll fel myfanwy ac roedd Ifon yn bert fel ei dol. Roedd hi wedi cael dol bert a bod hi yn bert. Roeddwn ni wedi cael crwban hyll am fy mod I yn hyll. Pan ddaeth dad I mewn i'r stafell, roeddwn ni môr ar goll yn y frwydr yn erbyn y dagrau, nes I mi beidio a'i glywed. Daeth I eistedd ar fy mwys, a roi ei law dynner amdanaf. Hei, Lodys Lan, beth sy'n bod? Roedd arna I ofn dweud. Doedd ni ddim eisiau brifo'i deimladau. Wedi'r cyfan. Fe oedd wedi torri'r ffringe, a fi oedd wedi erfyn arno I wneud. Ac eto, y ffringe oedd wedi fy ngwneud i'n hyll. Neu oeddwn i'n hyll o'r blaen? Ac wrth holi'r cwestiwn, dyma'r sylweddoli'r ateb. Mae'n rhaid fy mod I. Rhaid fy mod I wedi bod yn hyll erioed. Nid y ffringe oedd wedi rhoi I mi llygad mawr ar dannedd cam, coll, a rên bigog a'r clistiau stico mas. Roedd arna I ofn dweud hefyd am fy mod i'n gwybod y byddwn ni'n siomi dad. Ond dweud wnes I. Bron. Dweud drwy ofyn cwestiwn. Ti'n meddwl mod i'n hyll, dad? Wel, nawr, gad I mi weld. A chan dechrau gyda lliw brawn diflas fy ngwallt a gorffen gyda'r clistiau pigog, fe'n perswadiodd I mai fi oedd y ferch harddaf yn y byd I gyd. Y noson honno, cyn mynd I gysgu, ces I stori ganddo allan o'r llyfr mawr gyda'r llun hyd ar y clawr. Y llun lle roedd brenhines y tylwyth teg yn codi ei llaw, dim ond I chi symud y llyfr yn ôl ac ymlaen. Stori hwyadyn fach hyll, y dyfodd I fod yn arlach hardd. Dyna lwc ei fod wedi dewis y stori honno. Tudalen 73, darn allan o gyfrol deyrnged Ifan Gwyn. Penod 5. Mae'n gydnabyddedig ei fod e'n ddyn golygus iawn, yn hardd.
Un o'r dynion prin hynny y mae Duw wedi ei fendithio a chadernid a thynerwch ym mhob ran o'i wyneb. Pennod 6, tudalen 74, rheolau. Roedd hi'n hysbys i bawb nad oedd Mr Hughes yn credu mewn grwpiau. Roedd pawb yn nosbarth Mr Hughes yn gorfod eistedd fesul dau. Roedd Mair a fi wedi penderfynu croesi popeth, bysedd y ddwy law, coesau, breichiau, a gydag ymdrech fawr bysedd traed, mwyn gobeithio cael eistedd ar bwys ein gilydd yn nosbarth Mr Hughes. Ddiwedd tymor yr haf wedi corlanu pawb ar y darn capyd a elwyd yn cornel stori yn stafell Miss James. Dyma rando ar reolau'r dosbarth newydd a threfn yr eistedd. Hon oedd y ddefod olaf yn stafell Miss James. Clywed reolau'r dosbarth newydd lan loft yng nghoridor y plant mawr. Doedd dim carped na chornel stori yn nosbarth Mr Hughes. Braint y plant bach oedd rhyw fwythau felly. Cawsom glywed am yr holl bethau nad oedd Mr Hughes yn ei hoffi. Doedd e ddim yn hoffi plant yn siarad pan fyddai e'n siarad. Doedd e ddim yn hoffi blotiau inc. Doedd e ddim yn hoffi anibendod o unrhyw fath. Doedd e ddim yn hoffi clywed Saesneg. Doedd e ddim yn hoffi bubblegum. Doedd e ddim yn hoffi plant sy'n cario clecs, na phlant sy'n anghofio dod â daps a ddwyrnod ymarfer corff. Doedd e ddim yn hoffi clywed plant yn dweud fi gyda yn lle mae geni. Ar ôl iddo orffen ei restr hirfaith, gallwn ni fod wedi ychwanegu un peth bach arall. Doedd e ddim yn hoffi gwenu. Roedd y Croesi gyd wedi talu ar ei ganfed. Doeddwn ni ddim yn meddwl mod i'n hoffi Mr Hughes rhyw lawer, ond gan ei fod wedi rhoi Mair a fi gyda'n gilydd, roeddwn ni'n barod i geisio i blesio. Wedi'r cyfan, roedd wedi gwneud un peth yn gwbl glir. Roedd y drefn eistedd yn arbrawf. Byddai'n ail ystyried lle byddai pawb yn eistedd ar ddiwedd yr wythnos gyntaf. Os nad oedd pawb yn gwrando ac yn gweithio'n dda yna, byddai'n debyg o newid y drefn. Bachgen merch, fydda'r drefn arall bosib. Doedd neb eisiau gweld y drefn honno yn dod i rym. Byhafio amdani. Falle bydda angen i fi rando'n fwy gofalus ar y lleisiau. Tudalen 76, bygythiad. Un o'r pethau prin roedd Mr Hughes yn ei hoffi oedd arlunio. Weithiau, ar ôl bore o dywelwch a syms a llyfrau darllen newydd T Llew Jones a chardiau gwaith, byddai'r prynhawniau yn gweld y plant oedd wedi gorffen gwaith y bore yn clirio'r byrddau a rhoi papur newydd drostyn nhw. Ffedog blasteg yr un i bawb, 2 botyn jam o ddŵr ar ganol bob bwrdd, 1 i wlychu'r paent, 1 i olchi'r brwsh, ac ar ôl 2 funud roedd hi'n amhosib gwahaniaethu rhwng y dŵr yn y 2 botyn. Bobo darn o bapur glân a phalet bach o gylchoedd paent caled. Bydde Mr Hughes wedyn yn aml yn mynd allan i'r coridor i bintio myrlyn. Ei gynfas eang oedd y tails hifennog, a'i ffram oedd y res o dails bach di, sef y ffin rhwng y wal uchel a'r ffenestri enfawr, a wahaniau stafelloedd dosbarth a'r coridor. Gadawau drws led y pen ar agor, a gwai ni be byddai sŵn yn codi. Weithiau bydde Mr Hughes yn dewis 1 neu 2 i ddod i'w helpu. Roedd hyn yn anrhydedd. Ar ôl iddo wneud amlinell y gwrthrych ar y wal, bydde'r helpwyr yn cael llenwi'r gwagle a lliw, o dan gyfarwyddyd wrth gwrs. Weithiau bydde'n gweithio ar y tails y tu fas i stafell rai o'r athrawon eraill. Roedd galw mawr am ei wasanaeth. Ar y degau felly, roedd hi'n anoddach iddo gadw drefn ar ei ddosbarth.
Y prynhawn arbennig hwn roedd Mr Hughes wedi dewis Sian Evans ac Elin i fynd allan i'r coridor, ac roedd pawb arall wrthi'n dawel yn gweithio. Roedd e'n peintio myrlun o gêt efail wen i Mrs Roberts drws nesaf. Doedd e felly ddim yn bell iawn o'r drws, ac yn gallu monitro ymddygiad ei ddosbarth ei hun yn weddol lym. Doeddwn ni ddim yn artist. Sy'n ni na fyddech chi, o bawb, yn gallu tynnu llun, Miss Gwyn? Oeddwn ni ddim pam fi o bawb. Dim ond gwybod fod y geiriau yn gwneud dolir, ond roedd gen i deimladau cymysg am y sesiynau arlunio hyn. Roeddwn ni'n gwybod bod union sut lun oeddwn ni am ei weld, ond heb wybod sut i'w gyflawni. Ond, os oedd yr anallu hwn yn peri rwystredigaeth, roedd teimlo'r brwsh gwlyb yn troelli yn y paent ac wedyn ei olchi yn y pot jam a gweld y dŵr yn troelli gymylau'n bleser. Eto, doedd e ddim cymaint o bleser a phenod o'r llyfrau darllen newydd. Dyna oedd fy hoff beth i. Ac yn wahanol i'r rhan fwyaf, roeddwn ni'n eitha hoffi gwneud symiau hefyd. Roedden nhw'n hawdd. A dyma lle roeddwn ni'n troi'r brwsh ac yn astudio'r cymylau pan glywais rhywun yn hanner gweiddi, hanner sibrwd fy enw. Hei, Angharad! Codais fy mhen dy gweld Alun Hopkins wedi troi yng nghadair ei ddesg ac yn edrych yn ambilgar arna i. A drws nesaf at Alun, gyda'i ben yn un llaw a phensel yn y llall, yn edrych yn ddiflas ac ar goll. Roedd Geoffrey Gable yn syllu ar ei ddesg mewn anobaith. Sio chi'n neud rhain? Driens bach. Roedd Mr Hughes yn anheg. Polisi Mr Hughes oedd esbonio unwaith ac wedyn roi'r gwaith i bawb. Os nad oeddech chi wedi deall y tro cyntaf, doedd ddim gobaith gwneud y gwaith. Ac os nad oeddech chi'n gorffen y gwaith, doedd dim hawl symud ymlaen at y das nesaf. Ac os nad oedd y dasgau i gyd wedi ei cwblhau, yn aml doedd dim hawl mynd mas i chwarae. A doedd dim unrhyw obaith cael treulio'r prynhawn yn peintio. Roeddwn ni am helpu Alun. Doedd Alun ddim cweit yn iawn. Roedd mam Alun yn edrych mor hen am yn gi, ac roedd Mair wedi dweud, mewn llais yn llawn dirgelwch trist, fod ei mam hi wedi dweud bod tad Alun Hopkins yn byw yn y cow, ac yn snuffers a bysa hi wedi bod yn well tas y fe wedi aros yn was ffarm yn Llangadog, na thrio ei lwc yn Bosmon yng Nghaerdydd. Ydy yn byw yn lle caw? Ydy yn byw yn lle caw am fod e'n gweld eisiau da? Siwr o fod, oedd ateb Mair. Pam dwi ddim yn byw gyda Alun a Mrs Hopkins? Am fod Mrs Hopkins wedi mynd yn hen am fod Alun fel mae Alun. Ond roedd Mrs Hopkins yn dod o Llan y Bydda. Ac o holl blant y dosbarth, dim ond Alun a fi oedd yn dweud cymoni am tacluso. Ac roeddwn ni'n teimlo'n flin dros Alun. Roedd Alun wrth ei fodd yn peintio, ac roeddwn ni eisiau ei helpu. Roeddwn ni eisiau helpu Geoffrey hefyd. Roeddwn ni'n teimlo'n flin dros Geoffrey. Byddai'n dod i'r ysgol yn hwyr bob dydd ei wallt yn seimllid a golwg cwsg arno. Roedd y rogl ryfedd o'i gylch, ac roedd rai o fechgyn mawr, cas dosbarth Mrs Roberts, yn ei alw yn Smelly Gable yn lle Geoffrey Gable. Roedd un si ar led mae ingli o ddeg o iawn, ac mae dyma pam oedd e'n dweud mae fi yn lle fi'n cael a 3 merch. Amser chwarae, byddai'n crwydro ar ei ben a hunan ac weithio byddwn ni a Mair yn mynd i siarad gyda fe. Nes iddo ddod a bocsed o crystal fruit jellies yn anreg i fi un diwrnod, a gwneud i fi ei gysau'n llwyr am wneud i blant y dosbarth lafar gan i wit-woo! Mae Geoffrey eisiau priodi Angharad. Ond erbyn hyn, a phawb ond fi wedi anghofio am y cywilydd hwnnw, roeddwn ni wedi maddau iddo. A hynny, roedd angen help arno. A heddiw, roedd angen help arno. Psst, daeth yr ymgbil o'r newydd. Penderfynais y byddwn yn codi i esgus newid dŵr y pot jam, a galw heibio ei desg ymlaen y dosbarth ar y ffordd nôl. Ond wrth fy mod i'n sefyll uwch ben y sinc,
Daeth pen Mr Hughes rownd y drws. Roedd e wedi fy ngweld drwy ffenestri uchel y coridor. Ngharad Gwyn, bryswch. A dyma rithro yn ôl at fy nesg fel yr hed y frân, a honno ddim yn hedfan yn agos at ddesg Geoffrey ac Alun. A chyn mynd yn ôl allan, ychwanegodd Mr Hughes. Ac os na fydd pawb wedi gorffen popeth erbyn diwedd y dydd, fydd na ddim trip. Cyn troi, y dweud yn fygythio dawel, i neb. Tro llygad pawb i edrych ar ei gilydd heb fod neb yn codi pen. Roedd hynny yn newyddion trychinebus. Uchafbwynt y flwyddyn oedd y trip i'r zoo yn Bari. Ac roedd Mr Hughes yn gwybod yn iawn bod hwn yn fygythiad dramatig. Yr hyn nad oedd Mr Hughes fel pe bydde fe'n gwybod oedd, hyd yn oed pe bydde fe wedi bygwth crogi Alun Hopkins a Geoffrey Gable, fydden nhw'n dal ddim wedi gallu gorffen y syms lluosi hir. Angharad, daeth y sybrydiad eto, please. A heb siarad, codais fy llygad o dan y ffrinj. Oedd yn erbyn hyn wedi tyfu at fy nhrwyn. A roi arwydd iddo basio daflen yn ôl. Trwy law delith ac yn yr Rhiannon, a'r ddwy yn trin y darn papur fel pe bain cario pla di, cyrraeddodd y symiau dryslyd fy nesg. Edrychais arnynt. Cefais syndod o weld nad oedd Alun a Geoffrey'n gwneud yr un symiau ni wedi'r cyfan. Roedd y rhain yn hawdd. Eiliad fyddwn ni'n ei gorffen i gyd. Ac o'r dra'n fy nesg ystynais ddarn o papur sgrap a phensel a dyma sgrifennu atebion o 1 i 10 yn gyflym ac yn drefnus ac yn gywir. Mr Hughes eto. Dim gair y tro hwn. Dim ond pen rownd y drws. Daliodd pawb ei anadl. Roedd pawb wedi deall beth oedd ar waith rhwngddo i a'r boes yn y blaen. A phawb yn ddiolchgar y bydda rhyw achubaeth yn debyg o ddod, a ffordd i ni cael mynd ar y trip. Roeddwn ni'n hanner clywed y lleisiau. Un llais yn dweud, na ddylwn ni wneud hyn. Ac un yn dweud, pam lai? Ac yn lliwio'r cyfan y teimlad cynnes o fod yn arwres a gwaredwr y dosbarth ar yr un llaw, a'r teimlad hwn yn trechu'r teimlad o ofn ar y llaw arall. Yr ofn a rannwn gyda phawb arall. Ofn cael fy nal. Roedd y teimlad cynnes, yr un o fod yn arwres, hefyd yn byddaru'r lleisiau. Tro mair oedd i godi nawr. Fedrwn ni ddim cymryd y risg o gael fy ngweld eilwaith yn mynd ti'r sinc. Yn betrus, cododd Mair gan roi'r daflen waith ar atebion ymhocyd ei ffedog a dal y pont jam yn llawn dŵr brwnt yn dyn. Mynd y ffordd hir at y tapiau gan daflu'r neges at fwrdd y bechgyn cyn anelu at y ffenest a'r sinc. Job done. Diolch, trodd Alun Hopkins am eiliad cyn cuddio'r atebion ar ei garffed a dechrau copio. Tu allan i'r drws roedd llais Mr Hughes a llais Mrs Roberts yn sibrwd chwerthu. Roedd y llun ar y ddesg o'n blaen yn araf ddechrau edrych fel dim byd. Y stripen las arferol yn yr awyr. Yr octopus o hael melyn yn y gornel dde. Stripen o borfa werdd ar hyd y gwaelod, ac yng nghanol y ddarlun, lwmpyn mawr brown. Fy fanwy oedd hon i fod. Roedd hi'n amhosib dweud mai crwpan oedd my fanwy. A pho fwyaf y rawni ati i beintio manylion ar ei chragen, a'i llunio ei choesau ei breichiau, po fwyaf anhebyg y rai. A hithau'n 10 munud i 3, daeth Sian Evans i mewn a dweud, mae Mr Hughes yn dweud ei bod hi'n 10 munud i 3 a bod rhaid i bawb orffen. Merched i fynd i olchi dwylo gyntaf, wedyn y bechgyn. A chofiwch roi eich enw ar y gwaelod a roi'r llun ar bwys y ffenest i sychu. Ac allan y hi. Sŵn cadeiri yn crafu ar hyd y llawr pren a phawb yn dechrau siarad. Yr un cwestiwn ar wefus pawb.
fyddwn ni'n cael mynd ar y trip. Fi fel brenhinas yn ein plith. Os oedd trip i fod, i fi oedd y diolch. Pen Mr Hughes. Yn dawel, dyn ni ddim wedi cyrraedd y sw eto, boes bach. Roedd boes bach yn un o hoff ymydroddion. Hwnnw a rhywbeth oedd yn swnio fel pob copa o gwallgof. Ond roedd y ffaith iddo sôn rhywbeth o gwbl am fynd i'r sw yn galonogol. Sŵn Mrs Roberts yn chwerthin ac yn diolch, ac yn mynd yn ôl yn ei miws llithrig at y dosbarth tawel ei hunan. Roedd popeth wedi ei tacluso, bob ffedog yn hongian, bob potyn jam yn wag, pob llun yn sychu, pob llaw yn wydd o lan. Reit te, dwylo ynghyd a llygad ynghau. Alun? Geoffrey? Wneith eich dau orffen? Do, meddai Alun. Ie, meddai Geoffrey. Do, meddai Mr Hughes. Do, meddai Geoffrey. Dan dy... A dyma'r dydd yn dod i ben. Ac Alun Hopkins a Geoffrey Gable wedi dod i ben. A finnau wedi dod i ben, a sicrhau y byddai'r dosbarth i gyd yn cael mynd ar y trip. Roedd Sian Evans ac Elin yn synhwyro bod rhywbeth mawr yn y gwynt, ac yn synhwyro ei bod nhw allan ohoni, ac yn synhwyro rhywsut fod yna deimlad gwahanol yn y dosbarth ac mae fi, ac nid Sian Evans, oedd gwrthrych yr eilyn addoliaeth am unwaith, idol worship. Cyn i ni gyrraedd top y stryd yn Gybalfa, lle roedd y bysiau yn barod ni'n cludo ni, bob un i'w feistriff ei hun, roedd y stori wedi lledu. Roedd yng Ngharas Gwyn wedi achub trip dosbarth Mr Hughes. Es i adre noson honno i chwilio am y fanwy i ddweud yr hanes i gyd wrthi, ac i ymddihiro am dynnu llun mor ofnadwy o hyll ohoni. Ond pan es i'r ardd, roedd myfanwy wedi mynd nôl i gysgu. Rhyfedd, a hithau'n fis Gorffennaf. Byddai'n rhaid i mi aros tan y bore i adrodd yr hanes, a gadewais y dail dant y llew a gesglais iddi, mewn gornal fach ar bwys y llwybr o dan y lein dillad. Sylwais i ddim fod y lein yn llawn crysau glân, neu, os do fe, sylwais i ddim fod yn hynny yn beth od, gan nad oedd Mangŷn ac Aunty June yn dod am wythnos arall.